Halleluiah. Halleluiah. 2025, May kha 25 ni-in ah Pa Deih Mang te innkuan, a Pa Gen Thang Khan Gen te innkuan, ko innkuan, innkuan thum kilutuah kigawm in ah high school tate hong gualzawh hun teng kituak diam ahih manin, tuni-in ah suangthu thuk thum bangin mapang khawm thei ding a, lungdam kohna biakpiakna sungah hong sungtanpih a vanglian Jesu Pasian tungah lungdam thu ka ko masa hi. Halleluiah. Zion tate Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Nakpi tak ka lungdam in ah, tu-in ah i hunte a zekai loh nadingin ah innkuanpihnu Nau Tuang Kim Lek hong kahto hen la, Boihno Piang Tawng hong kahto un la, ken thu kong honna hong nei ka hi ding a, amaute in ah tawmtek minit nih minit thum pai hong gen semsem ding in ah, tua dan in ah hunte zat i sawm ding hi. In ka thu mun ah kikum kikum in ah a cilin bel ken a nial zo pian ka kisak hi in ah, lawmte gel an bang hi lo hong kisuhuan leuleu in, nang a kong hong a nong din kei leh ko ka suakta kei ding uh. Eksaih mang nung ci-in ah, tua hi leh ken hong lelh hi mai ning aw ci-in ah, kei hong ding masa ka hi hi. Nakpi takin ah lungdam in. Late 21 tang 3 i sim ciangin, bang hiam cih leh thupha hoihte tawh amah na dawntuah a, a lu tungah khamsiang lukhu na khusak hi, ci-in a kigelh hi. Tuni-in nisimin ah, naisimin ah, khasim kumsimin a sanna lamah hong domto a, hong khato a, a tanin Sia Suan a gen zel mah min tan kum a kumin ah kum 13, tan 12 gualzawhna mualsuak thei dingin, tuni-in ah ka tate uh sung pan ahi nautum penpen a piang khempeuh guk ahi a, a u Vannu in ah khualam panin ah kum 6 kum 7 in ah hong nusia in ah, tu-in a dam lai ngate sung panin ah Tang Thang Deih Piang, Piang Tawng in nautum penpen in tan 12 gualzawhna lukhu nelkai hong khuk theihna hangin ka angtatna le lungdamna Jesu min tawh ka pulak hi. A tapa zong Topa'n tonpih lam a kaihsak zel ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Hale thu tam kong gen nawn kei ding a, tu-in Piang Tawng in ah a sang Khayi Siante, a sang zawhna ziate zongin a gen theih bangin hong gen hen la, tua ciang a nu'n hong zom ding a, tua ciang ah, Nau Tuang hong zom in ah, Kim Lek in zong a gen nop om a leh gen in ah cih bang dan in ah hunte a zangto hi ni, Jesu min tawh ka kisam uh hi. Halleluiah. Kipat ma, Topa kiang maw, Topa le mipite mai le siate maw, amau tungah lungdam kohna nei masa ning. No kiang thu hong ngetsakte, ahi zong siate, ahi zong ka innkuan mahmah, amau teng, amaute kiangah lungdam, lungdam ing, ci nuam ing. Tun bel nervous pian ing, ahi hang ka gen theih bang gen gawp ning ei. Hih siapa hong gen mah banga, hih Antioch High School pen a hoih lolo maw. Zong lauhuai nung deuh a zong chaukapna om maw. Tua zong kei zong om kha ing. Tua pen Pasian in hong kepna maw. Lungdam ko nuam ing amah. Sihna lam pan hong honkhia maw. Kinai mahmah maw. Tua a thaukap pa tua maw. Lunch sungah ina, a nekna sungah ina thau kikap ziau cih pen maw. Lauhuai hi maw. Tua sihna pan hong kem. Topa kiang lungdam ko nuam ing. Hih Antioch High School ka graduate na pan hih no nong et ciang hih a bang dia kang ahi a cih pen distinguished maw, distinct na maw. Siapa mah in hong gen mah banga, International Baccalaureate cihna maw. A meaning pen college classes maw, a la thum bang la ing, tua pen hoihta, tua hoihta hih kaih cianga hih white gown, hoih tua white gown tua bek kingah thei lo ciang maw, white gown bek tawh hi lo na GPA hoih ei zong, throughout the whole year maw, grade khawng hoih maw, cih dante pawl hi na, tua hanga hih a kangsilh thei ing. Tua ciang hih court te zong a club tuamtuam bawlung pan zong ngah ing a, pilna lam pan maw, class hoihna ka lakna pan zong ka ngah vive hi na, tua teng hi tua sang lam pan tun ka maban dingte tam mahmah lai hi. Siapa gen mah banga hih a beginning maw, a kipatna hi a, tua ka goal te higher sak ning maw, doctorate degree dong a ai zong, at least bachelor maw, tu ciang ka ngim ka sansak lai ding, no thungetna kiang hong pulak nuam lai ing, tu ciang Topa kiang ka nget lai hi tua. Ka maban Lipscomb hi na maw, full scholarship ngah ing a, tua scholarship pan a ka major ding pen business marketing, tua pen hoihta gualzawh nading maw, lungkia lo na haksatna tuak ding, haksatna tuak ding tua pen thei. A hiang haksatna tuak give up lo maw, lungkia lo na hoihta pan to, pan suak, ai zong bawlung lam a zong, kei bang bawlung tawh gawmkhawm nuam kaih ciang maw, bawlung lam a zong hoih, sang lam a zong hoih suaksuak. Tua ka ngimna hi, tua a dangdang ka gen ding zong om lo nawn lo na hiang, tawpna ding ah, ka u teng khempeuh maw, amau zong hih ciang amau lo a kei tung lo ding, amau bawlung ka suihna ai zong, amau hong kha den maw, cupu hong hih den in ah, sum le paite zong amau khempeuh pan hi na maw, kei sum ngahna cih dan om nai lo na, amau hang bek ka nu le pa, ai zong ka u, ka ute, amau hang bek hi ka cihnopna hi. Tu ciang Topa hang bek hi, bek mah hi, hih ciang hong kep maw. Topa, haksatna ai zong, mun hoihna ka tung ciang, khat veivei Pasian kimangngilh thei maw, ai zong, Pasian nambat khat a kikoih lo thei. Tua hi lo in ah, kei mahmah in Pasian kiang kinai zaw, ai zong Pasian lamah hat zaw, ka hat zawk nading maw, kei mahmah in Lai Siangtho lam ai zong, Pasian ka mangngilh loh nading, amah mah nambat khat ka koih den nading, tua hileh ka ngimnate hong tung ding hi cih ken zong lametna nei ing. Tua ciang, a tawpna pen ding ah lungdam ei maw, na vek vua hiah nong pai theih, a dangte zong, Siansangte zong, Lamsente zong amau zong din ciang gen lai dingin, amau tung zong lungdam hi, lawm ka neih maw amaute zong. Tua teng kong gen nuam ei, lungdam ei. Halleluiah. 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 Kuan zo, kuan zo. Kuan zo, kuan zo. Kuan zo, kuan zo. Amen. Halleluiah. Lungdam mahmah ei. Tuni in ah, dena i cih mah bangin ah, Topa hong piak tate lakah a neu penpen Topa in high school zawh theihna hun hoih hun nuam hun pha hong pia vanglian Topa tungah lungdam thu ko masa ing ei. Tua ciangin ah hong pai mimal khat ciat ahi zongin ah, tuni pen biakpiak ni lah hi, lungdam kohna ah hong pai mimal khat kim ciat hi uh teh ci-in zong mipi khempeuh tungah lungdam thu hong ko masa ing. Siate tungah, bawtte tungah zong hih banga phalna hong piaknate hangin ah zong ka lungdam mahmah hi. Tua ciangin ah pawlpi lam panin ah tanu hong sepsak, hong buaipih meh hi ta leh, an hi ta leh, tuate khempeuh tungah zong lungdam thu hong ko ing ci-in ah a masa in ah lungdam thu hong ko ing. Lai Siangtho simna mun khat hong nei ning ei. Kala lian 3 a neu 21 pan 23. Ahi zongin ka phawk giugiau thu khat in lametna khat hong nei theisak hi. A bei thei lo Topa hong itna le a hehpihna kizom paisuak hi a, zing nisuak bangin thaksuak tawntunga ni a suah pelmawh mah tawh kibang ahi hi. I thu siangtho simna Topan thupha hong pia ta hen. Tuni inah ken tampi tak a dangte kong gen kei dinga, naupang tawh kisai, piangtawng tawh kisai in pen kong gengensa mah banginah, lungdam kong koh zelsa mah banginah, ko pen khuata pen pan khuaneu penpen ah om inah, thu ka nget ciang zong Topa aw, nangmah inah khuata penpen pan khuapi penah hong kha hi a ci inah, kei bang koimah zong zinkhia thei vet lo inah, Kawl nangawn zong a tung vet lo khat pen, dai le ka USA ka tun cianginah ka lungdam mahmah inah, lungdamna thu kigen zo lo hi. Tuni inah naupangte tawh kum 4 pan kikhen inah pilna sin inah, Tedim a sangkah in a om vua, piangtawng bang i tate kingai mahmah inah, kilungleng mahmah hi maw. I pai ciang zong kikhen ding haksa sa mahmah inah, a tua haksa i sak mah banga heh nading khong zong kei inah, tua banga hehna pian khat tawh ka kikhen keu le pen kikhen zo vet lo e. Haksa sa mahmah inah, kum 4 pana kipana ka tate Tedim a sangkah in kikhen den inah, va pai zel inah, pai kei ni ci leng lah, sum zong kei ni ci leng lah, innsap kul i tate sum ding kisam ahih ciang maw, sum i zon lo a, a mawkna a sang kikah thei lo. Innsap kul, nek le dawn kisam, sang sum kisam, ei lamah USA bangah a mawk a sang kikah lo ahih cianga, tua dan hi inah ka kitot pian loh bang vua, ka taigawp loh banga kei bang haksa sa lua maw. Kikaikai inah, piangtawng bang a neu pen ahih cianga haksa sa mahmah inah, a pan zong kahsak dah in ci inah, ahi hanga kah kei le la pilna deihsak lua ka hih cianga, luaibual kim teng bangah kidelhdelh mah inah, kileh zel, pai zel, na sa mahmah inah, tawm khat ka paupih loh buanga paikhia zo vet lo. Ka pheikhal zang vet lo. Tua dan hi inah, tuni inah a neu penpen piangtawng dam lo thei lai inah om inah, taisuk taito in kei mahmah zong guahzu meikai nuai-ah tai 30 kim bang hi inah, guahzuk bang ciang inah mawtaw tuang ngam lo inah, tua bang inah ka keng tawh pai ciatciat inah, Tedim zong tung zo ngei lo inah, ka khua vuah ka nu gei-ah bang inah, ni nih bang ka suah thei zel a. Hin tuni inah Pasian in thupha hong pia inah ama tangthu tawm kong gen ahi a. Aman zong hong khen zo lo inah, ken zong khen zo lo inah, tua danin om gaigai ka hi vua. Ahi zongin Topan thungetnate hong dawng inah USA ah, tanlang pan kipan thei inah, sumpek khat zong bei het lo inah USA kumpite tung mahmah le Pasian tungah zong ka lungdam a. Kei nidanga sum kha khat a, a teng 2, teng 3 bang a gainu khat inah USA ka tun ciang inah pek khat mahmah zong bei lo inah kongkhak ah ka tate kha inah, ahih kei leh sangah ka keng tawh kha zo inah, tua munah hong tun vanglian Topa tungah lungdam thu ko ing e. Halleluiah. Halleluiah. Nidanga teng 3 ka beina ah pek khat zong bei vet loin ka taten pilna zong thei ka cih ciang inah, ka tate tawh inn khat sungah lumkhawm thei inah, pilna zong thei ka cih ciangin zong ka nuam a, ka tate zong nuam thei mahmah inah, piangtawng bang nuam mahmah inah, nu, ken bel tun USA bel nuamsa mahmah ing ci, bang hang maw ka cih leh, nang tawh omkhawm thei ci ngeungau kei inah, i theih loh kala i taten zong hong na ngai mahmah ahih zia pen phawk mahmah e maw. Amah bang kamtam zong hi khol lo inah, pau ngei khol lo inah, USA ka tun uh pen nuamsa lua inah, aman bang hanga nang nuamsa ka cih leh, nang tawh omkhawm ci kei ahih cianga, aw, i tate, nute pate tawh omkhawm pen a lung uh a dam mahmah hi, ahi ve maw ci inah nuam mahmah inah, tuni inah ka huansa an tawh, ka tate sangkah thei inah vaikuan thei, amau la hampha sa ngei, kei zong hampha kisa i ngei. Tua mah bangin tuni inah pawlpi mite a kuamah peuh zong i hamphat ziate maw, i hamphat ziate pen lungdam huai mahmah ei maw. In tua teng ama tangthu tomno amah bel dena ka cih mah banga kamtam lo maw, kamtam lo inah a om hithiat khat hi inah, hong hehsak luat ka gen ding zong om khol lo inah khatvei bel kum 4 a phak ma deuh a, a ute tawh, innlak ute tawh lui va pai uh inah ken a pai lam la gen lo ahih cianga nituma zong hong tung nai loin tua tengah ka dip zong vana khai banginah hong tung thei maw, hong tun cianginah lunghimawh mahmah inah gim lua, tawl lua ahih cianga amah an zong ne thei nawn lo inah lum dildel inah i lungsim zong bei mahmah inah tua ah khatvei ka heh suak mahmah inah, tua sim loh bel tua dana a om lam om khol kei inah, ka nuamna tua bel ka hehna hi inah ka nuamna gen ning ci leng bel zong tam peuhmah maw, amau omdan zong a siam lo lawmlawm hi sam lo ahih cianga, i lungdam nading bang ding zong hong bawl thei uh inah, ka lungdam mahmah maw. Tua cianginah a ute zong, a u Cingte, a u Sante zong hong ding lo ding ahih maninah amaute tungah zong lungdam mahmah ing maw. Nu tawh lo a, pa tawh lo a, a naute uh tua dana na enin na kem inah amau le amau an huan tawm, sangkah tawm, nek le dawn van tawm cih khawng zong a u Cing hita leh u Sante tungah zong ka lungdam mahmah maw. Tua mah amau hong ding lo ding ahih maninah a tamzaw a u Cing mah in a buaipih, tua dana a banbana a kibuaipihpih uh ahih cianginah ka lungdam mahmah hi cih leh, tunin i thungetnate, sani i thungetnate, khathaka i thungetnate Topan hong dawng hi. Ko innkuan sungah a neu penpen nangawn high school manta cih ka muh cianginah ka lungdam mahmah hi cih tua teng ken hong gen ni ngei, ka lungdam ei leh. Mit giat khawng hi guai. Ina, musician te le Siansang le Lamsen zong pulpit ah kahto leu cin maw, ka thugen kal inah, la khat zong sa nuam ka hih maninah lungdam ei hi inah, tuni hun hoih hun pha hong pia inah sanggampa graduate na tungtawn ko pen pasal nih ka hi vua. Hong thei lo zong om thei mete, ko pen ka beuh guite hi inah, ka pu khang panin ka et uh cianginah ko pate i tangthute ka ngaihsut cianginah haksatna gentheihna tagah pan na khangto uh inah, pilsinna i zonginah opportunity ci ding hiam, khuan a yi ngah lo inah, ahi hanginah ka lungdam mahmah pen, ka pu pen a nuntak lai inah Christian na suak maninah tua teng paninah ka tangthu pen Topan hong kilamdangsak hi ka ci a, tua khit ciang ka pa Pasian lamah hih bangin na kipia to cih danah hong om toto inah hih ciang dong gualzawh dang pia hong tonpih pen Topa hang bekbek hi cih ka gen ngaungau nuam hi. Hi inah, a generation gen leng pen a graduate masa ci ding hiam, bachelor bang hileh graduate masa kei ka hi a, in kei le kei ka kimotivate na le ka naute zong, ka sanggamte ka genna, ka thak kipiakna uh hi le pen i nu le pan ei dan inah a khuan a hi opportunity mete ngah lo hi. Ahi hanginah Topan hih munah hong tungsak maninah i tangthu laih ding hiang, i khangkhel ding hiang ka ci a, tu inah Topan a banban inah khangkhel ding inah tangthu thak atto ding inah sanggampa Piangtawng ko pasal nih ka hi vua. Hih banginah kei bang lailam gen leng a hat lo mahmah ka hi a, high school pen ken haksa siang gen leng pawlkhat i dah ol mahmah kha ding hi. Ahi hang ken haksa sa hi. Ina haksapi mah inah ka na zo a, ina ahi hang inah sanggampan tun awk tuamtuam mate, report card khawng ei i ngah ciangah ei a pen lem la lo ei ciang i nute kilak lo lo e maw. Tun ciang ei naute report card pen bang hun ciang tung ding cih khawng en thei in, koi report card ang la uh ci. Amau pen nu le pa kiang, nu ka nau report card hi dan hi ci, kilawp zaw e maw, ei hun sa. Hi inah amau teng lungdam mahmah ci zong Piangtawng. Hi inah nautum pen cia kimuang lo in khat veivei ciang ko ka room uh om khawm ahih ciang amah zong kamtuam pau hiam bang hiam a thungen hiam cih khang Paupau thei maw zan a. Ci kong ki, ke, ci kim hen, lu bun ta, lu bun ta, zingsang. Na tho, tua bang, tua hun a tho ding ci in ah. Cih bang in ah, kigen to in ah. Na khempeuh, bang hi a, kha lam hi ta leh cih bang in ah ka lungkimsak in ah, a mailam kalsuan na dia cih mah bang, amah le amah zong, amah le amah dingto ding hi ta ahih manin haksatna tampi tak thuak to bang hi a, a tuamtuam challenging tuamtuam mu to ding ahih manin ah, tua munte ah zong, tha khauh in cih ka gen nuam a, tua ciangin ah tuni, hih bangin ah, innkuan thum ka hih sese zong lamdang maw hi in ah, a diakdiak Siansang le Lamsen bang pen, kei bang kithuah kha in ah Themvei Sunday School ah ka kithuah sung vua in tua teng panin ah, amau zong amau nuntakna haksatna zong a tuah hun zong en zong, Sunday School sia khat hihna tawh kitheihpihna a tawm a tam bek en thei khang in, ahi hang ei theihna ciang om in ah, ahi hangin ah tua kum high school sung le graduate mah kum tomno sunga pen a nuntakna uh Mangpau le transform a, a kilamdanna pen mu mahmah hi ing, amaute nuntakna. Siansang zong Lamsen zong a nuntakna pen, hih bangin ah tangthu hoih amau tun ong ngah mate, hih en leng den a gen mah, a kai mah cih mah, a tuamtuam ong khun ah, amau tegel hang zong angtang mahmah ing. Topa ni un ah ong tonpih hen la, tuni la khat ong sakpih ning in, Topa aw, ci-in ah a minthan nading nangman zatsak in, ci-in ah no tengin zong na ki-apna uh hisak ni in ah, hih mun ah bel ama i la at pan, la tawh ahi zong ama siamna tawh a gen hi in ah, tu-in ah amau hong paito dingin a college kahna vuah, amau i major tuamtuam ahihna khempeuh vuah, Topa nang hong kimuh nading hi hen ci-in ah, ka thukhupna la tawh, phatna la hong sa nung ei. Nang loin daihna om kei, nang loin nopna om kei, nang loin nuntakna nei kei. Nang a ding bang ka sem thei dia, nang a ding bang kong pia thei dia, ka kizat theihna ding mun hong hi ing, nang hong kimuh nading. Nei le lam sang manpha zaw, bil le zang sang kei zaw, nang sungah samna khempeuh kici. Siamna in lakkhia zo kei, theihna in lakkhia zo kei, ka kam ka aw zongin nang thu gen, nang hong ki-um nading. Pilna le siamna, nei le lam bek hi kei. Ka hehpihna ngah hi. Nong piak ka sai la, nong guat ka lem si thu. Sa thang i li, nang hong ki-um nading. Gamtat zia ding hong hilh in, kampau zia ding hong hilh in, thu ngaihsut zia ding zong hong hilh in. Ka aw tawh nang la sa in, ka kam tawh nang thu gen in, ka A le, ken tawm khat ong zom lai ning in. Lia Cing Lamsen, Lamsen, Tang Suan Sian Sang, Sian Sang, Tang Thang Dei Piang, Piang Tawng, hih mi thumte i high school gualzawh lungdam kohna huhau hangin ah om khong thei lo a, hong lungdampih a, Tuilu Tuitaw pan, Leikiu li pan u le nau sanggam a uap ah hong pai Topa mi siangthote tungah nakpi takin ah lungdamna Jesu min tawh kong pulak hi. Tua hi-in ah lawmten nangman van ahi zongin na ahi zong hong dinpihte hong gen in ci ahih manin ah ken tua khat hong zom lai hi ning. In ah van le na hong sikte tawh kisai in ah khatna Sia Suante innkuan in aksa bei teng hong sik uh hi. Nihna Upa Go Suan Muangte innkuan in antang bei teng hong sik uh hi. Thumna a U Mung Aihpite, a U Mung pen tu zingsang atin hong pai in ah, amau zong inn thum kigawm mah in ah lungdam kohna mah in ah, i hun lian hong kihel thei lo a, a U Mung Aihpite innkuan in gas le tui bei teng hong sik uh hi. Lina ah ko innkuan in sathau le ci. Tua ciangin ah ka nuphalpa Pa Kap Za Cin in sapuahna a kisam teng hong sik in ah, tuni in ah hong lungdampih neih le lam amau na thum un ah bang lo khat tek tawh nupite pau le khelsel khuthu mai zong hong kipia nuam tek hi a, bang pau zong in ah a kilang vet in ah, nong phalua le hong dinpih nung hong cih manin ah hih teng a kisang hi in ah ka lung uh dam lua mahmah ahih manin ah Topa in a beina khempeuh bei khong lo sum khong lo in ah a thupha tawh hong uplum hen la, a thupha tawh hong thuhsak ngiat ta hen. Lungdamna lahna khatvei khut hong betpih dih vo. Halleluiah, halleluiah. Nakpi takin ah lungdam hi. Tua ciangin ah pawnggawh tawh kisai in ah ka lawmte gel amau idea hoih mahmah nei in ah, Sia Thang aw, nang zong gim mahmah tawl mahmah ding na hih teh, ko gamlam tavuan hong la nung in, nang inn lam zi pai tavuan na la in ci-in. Guai, ka nupa uh a tuni dong mah paipai hi ung ei. Mang ngelhngelh mai. Ka pai khempeuh tuni tawh ni nga hi ei. Kal khat zi pai ve ung aw. En Pu Suak in lampi ah phawk hong nei zel. A hun lai phawk lo a kici zel. Gas bung thun bekbek zong ni khat bei ung ei ta zen a maw. Biakinn ah a bung hawm tuah. Tua pan koi a thun ding ci. Ei, a tawm mat zong deuh dah ci kileh leuleu. Tai khoi koi tua ni khat hi pah. Ka laisai. En zi pai inn lam tavuan ka na la uh a. En lawmten zong hawmsiam ka sa, ken zong hawmsiam mahmah ve ung aw. I vai gel dan pen nuam mahmah hi ve ci hi na. Tua dan hi na. Tua dan hi na. I nek ding i dawn ding. En tu zingsang dong a kisam kei. Hi thei mahmah lo. En tuzing bang kei tun ma nu deihte a pa mangte na tung maw. Kei zong lolmawh lo ka kisak in keimah na tung lian. Bang teng hi ta leh tuni in ah siate, upaten, board-ten, pawlpiten hong lungdampih in ah tuni meng service tawh thuahkhop ding in ah amau zong hong phal man in ah, angtanna le lungdamna, tua teng hong pulak ka hi hi. Topa in minthanna thupina tang ta hen. Lungdam ei le.